Previously on Yangu Comedy Series. Relationship yathu monkhalira, ndikhululukire, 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 ndizokhululukira mpaka naliti? Iwe kumapanga ziganizo zako, umangozilingalira, kungoziganizira wekha, sumaziganizira uli ni mwana, uli ni mamuna, uli ndi azibale ako amene amayang'anira pa iweyo. Chitati chinake chakuchitikira, uzita kukhululukire nda? Iwe mwana mkango, mwana waine ndikumufuna, mwana wanga ndikumufuna wamwaliko, mwana mkango ndibwesere mwana wanga. Sumfuna zambani mwana wa munthu. Iwe ndi mwana mkango, sukundiziwa kuti neyo ndi ndani ndipo ndi madani. Uyu nakumana ba nagona naye, anandicha wakati iso ya anandicha 5000, anabwera kwathu kumuzi kuwavutisa kazakazaka mpaka 20,000. Ndiye ndikufuna 15 yo andipase 5 yoani. Pano sindichoka tu, amayi, pano sindichoka. Iwe gani, ninakuuza chani za hule ili? Iwe, sinakuuza mwana wanga? Aje yeyi. Nakutijako. Yambuzi yomwe ayi. Awe. Mbuzi ndiye nyumba muno, ndimafuna mbuzi. Ndatuka panja pano, ndikufuna local chicken, ndokagula isanganisa ndisinthe. Pita kaukagule, ufulumire ka, pita. Fulumira manje, upita. Komano niyo masiteni. Ani. Panga kwini zifuna zikusangalasani. Vichani, muntu akufuna kudya nyama. Manje, what's the problem here? Loko. Is there a problem, man? Is there a problem? Iye azilamulira zochitika nyumbamo. Imwe manje, muntu ngati afuna kudya nkuku, pali problem? Ane. Pali kulamulira? Usafuse masiteni zinthu zambirimbiri, ingopita ukatenge ndrama yemwana kupasayi, mukagule local chicken. Ayi, ndingwenerabe kumakufusa. Ane kabe mukushita inkoko, alefa okulya inkoko. Ha, manje makuta bwanjiwe nakuza efa nili kuti. Gani ganiti wochokwatinile maneti. Tapita kuti? Atafuna ka sisentima nditi kumakambirana chiyani pano, mwamva? Imwe vonsevi ni imwe, mwana uja simumulangizako bwino ka, eh? Sisi ndine. Simumulangiza gani bwino, eh? Mwana aina vana vaviri, koma vochitika kati like a sweet, like a somebody 16 years old, gani sachita ngati a matured boy, eh? Vana vaviri, eh? Tapitani mukamuyang'ane gani abwere kuno manje so. Kodini? Eh? Ine apopo ndakumana ndi ane apopo. Eh. Koma ndi mmene akuonekera khanga kuti ilo sa wangunyangala zina zache zoti sakukondwa. Kodi chichitika lero ndi chani? Anyangalala chani? Namuza Kayadi kuti uyo. No, wait, kwini atafuna kudya inkoko, namuza pite kunsika kwakagula inkoko, kwini alefu ayo inkoko. Kodi Napita inkoko kagula. ndi chani? Mese mumaziwa manje kuti inkoko ni nkuku. Namuza pite kakule nkuku iyo, abwerese. Oh, pakakula nkukuyo. Ehe tu. Oh. Eh. Manje imwe. Komatu bwino zimene kuchitika papa, sindifuna teta masamusi pano. Ndatopa nazo tizotoka toka toka zanuzo, mwamva? Nthawi zina mukhala ana nokha ndiniwe mamuti ino muziyasamalireyo, munditayira ine, mundichapira mabulongete kamutu ine bwino naso ti zimenezi nemuti. What are you talking about? Ndibwerere sukuso ndikatike. Tapitani mukamuyang'ane gani ambwere kuno manje so. Manje manje so. Ah. Manje muchita bwanji badati? Ah, imwe. Mubwere manje manje so, mwaumfwa. Eh? Ah, kamtenge ni gani? Zimakhala choncho, ufumafuna zika zote kuti m'bale wanga khala kuti mukukhala. Moja ndikukhala tu umumu. Kumpanda ku? Ndikukhala kumpanda kumene kuko. Iya, kumene kusindikulowa ayi. Inu. Ndibwerere kumene kusindikulowa. Alama anu tu aliko. Ndikuziwa. Ema ndi munthu akati kuti ndichibale. Aziona pa nyumba. Oh, ndiye ndipite uku. Eh. Kumpanda kuti ndisindikulowa. Nanunso. Ndikukuuzani tu. Ndikuita nati kuti ndipo alama akakuona ende. Eh. Akasangalala tu kwambiri. Zimenezo ndikuziwa. Kodi inu. Kodi tuli kumpanda ukuku? Eh. Zimene zachitika uku idwenso mukazimvesa. Kodi ndinali konku. Wachitika chani uko? Ukutu kodi kusiku kumene kumakhala kwini? Eh. Eh. Watati kwini. Ndipo mwapa kwini. Ndani? Inuyo. Ndinali konku ndipo sindingaloweko chifukwa za kwini yemweyo. Chachitika ndi chani? Kwini tu ndinayambana naye kalekale. Ya, isopano msandandaule yayi. Eh. Amene yayo ndi Jezebel. Amene mwatengana naye ni munthu wa Mulungu. Ife ndikakusajika manja chonchi, munthu amachita kuti. Ife ndikukotenga holy water. Kwa mutina muchonchi. Basi. Tatiyeni. Sizikachitika china chilichonse. Ine munthu wa Mulungu ngati mukapangana masewe. Oh, isi zikatithenga zimene zozo. Ndikuti kakutenga mahole water kuti anointing water basi. Muda. Tatiyeni, tatiyeni. Inu. Ndipo lero mkuziwa. Alama ndazo tawatapikire ni sima. Koma sima membe apikira wewe. Yose mkha hole water kaika basi. Kuti ine pamufa ndipo mfuna. Koma timusandipwetekese. Iya, ayi tatiyeni. Ndikuti mpanda uwu. Tatiyeni, tatiyeni. Ndikupita kunyumba. Oho. Munthu akati mbale wako aone pamene kutani munthu ukuchokera. Tiyenda kasini machita mantha. Iya, yosapanga Nimenda mantha. kufotokozolera. Yosapanga mantha. Inuyo muli ndine basi. Ndipo tu inu kubwera kwanu kwalero pa nyumba pano. Ndipo ine ndathokoza. Inu wakati wa siku ndi siku. Ife tizina kuti tizitani tizimuopa Mulungu. Tizimuopa Yehova. Mukuziwa kuti mama uja wakutuluka pa nyumba ngati apa kuti bamu chonje. Uzite amen, amen. Taona ni mmene mwandilandirirapo. Imaziwa kuti mundilandira chonchi. Taona. Mulamuso taona ndi wachisaka. Palibe chovuta china chilichonse. Gabi reso ni jamaa mtani. Ndamuona. Ndipo tikubali kwa mwana amene ujayo. Unachitika zinthu basi. Inu ndi Mulungu akubwezerani. Kuuzani siku imene lola machira awa. Nakaziwa sana sana siku hiyo. Mwezi tunaweka. Masana. Iyo. Ndikuuzani mwezi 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 waoneka masana tiyo hii. Daliso. Gabriel wakubwera. Inetu ndikatoka pano ndikakafika uko aramwenu ndikauza chimozimozi. Tiyeni timutumikire Yehova. Inde. Tiyeni timuimbire Yehova. Ndipo mkauzire kumwana kuno alingati mokonzekera kusanduka deputy my boss. Amen. Ndikuuza deputy my boss. Deputy my boss. Ndipo zile zozo ni abusa. Lero mwapezeka alo abusa. Muze ndambiri ukuyang'ana ndikabwera usakupeza. Anthu amabwera tu pano. Ukuona ndikusimu usakudikilirana apa usakupeza. Osopano ano ano uje nakuuza ipo muzateke anointing water. Maboto ndo sapa ochepa. Yeah, ndo mundi basa anointing water yo ikandira. Yeah, kandira makachi sinanga muneno tu 3 days. Apo mose nambira wiki yachingati. Patu usatu nthawi ndikabwera Drama zachizi. Yeah, drama yake izi message ayo. Umenda kabalo Gabriel mesa ndakubwinga drama muita nawo. Oh, so pano mfana mtuze neti. Uyu nde ndi kwaya master wanu. Oh. Ya ndamina ama yakupanga za maimbiro mchalichi. Muti ati kutoka kubali nyimbo inacho takati. Takati badega. Nyani kali kudupo. Ndipo zinali zachisoni ndipo zosakaza. Nyimbo nene nene. Komaro So pano mfana mfana kuuze chitu chichi. Iwe wakhala miezi ambiri osapereka mtulo wako. Wakaanza miezi ambiri oludai for usiku limodzi. Then naona to uyu chifukwa fati kuuze izi nkhani iyo. Munthu makani ndrama osapereka mtulo pamu. Osapereka taifa yako ndikuba. Ndikuba. Aje kuendelea. Ndalama ija sima kuzana ndiza mtulo. Mtulo mesa mtume amwe. Ango kuchita nini bangi. Yetwe. So ni naona kuti oho Mulungu ikuti mabanje madatizo kumuchitikira. Ndrama zezo mnakhala mapereka chali taifa yako. Kumvera ndi chisoni. Ayi, maumera uchipanga kuti ambuye ndikuzapereka taifa. Nyamesa ndakubwereka lero mupitira kuchipatala. Taganizani. Ndrama zimene zana kuti tulo mwana jayo. Iwe organi kuti tunanga kuti bwana. Fano imasa kuza kuti kuya Mulungu kwenda bwanji. Abusa ayi, ndalama imene chayo ili ngongole. Mukubwereka ndine kupasa 3 days munera unena olotulero lomwe lino mazulo ndi ipisi. Chikubwerekere ndrama mangu simba. Amazitepesa nyamata awa kukuza Yehova. Akukuza zinthu za Bible. Sakukuza zawo zawo za obvious. Akunena zimene Nthawi zonse. Nthawi zonse. Ambuye wabwino. Tsopano iweyo zimene wapanga apazi. Zimene anene kunenera apa. Walapira mtu Mulungu wako. Wapita kunyumba kujako ukagwani. Mukandipasa ndrama yo ndikagwada kuti andipasa ndrama kaya mutenga ichupereka mutenga. Ufuna chani? Ndifuna ndrama yanga. Ndakuuza ndikale munthu wa Mulungu. Ndakuti ndalipira uye chai. Yeah, kuma tinagambirana apo kuti iyi mundibwezera after 3 days. Munaenda unena nokalula. Lolo Drama zimene tikunenazi wateka ndi mwini wache Mulungu. Tsoka tichikufuna pita ndikatani pita pita Yeah. Oh, okay. Kani imwe na mukuitengera line kwa master ikayakula mbiri komano kani ndiye serious. Nene ndamanga ndikuifuna. Ndibweranso mazulo apa tikukasalule. Musimulindaza ndibweranso mazulo. Kabwera mazulo ndamanga mundipasa. Satana tu amapanga choncho. Pamuzi pano pala Satana. Anyamata wa foda. Ayi, iwe kutukuba. Mubweze mwake ndalama kati mnateka. Maona sopano. Iyayi. Alendo muli pano. Awa musamvere zimene makuza mzajabusa. Jabusa musamamvere. Maona sopano. Timafa zimene makuza jabusamve Mulungu akuti. Tamverani. Munthu wa Mulungu akuti. Tamverani, tamverani. Awanu ndafeki. Sandra bakatena. Alendo musamvere. Kura bakatena. Oh yes. Holy Center. Holy Center. I think waona wao. Ili sinamekanya gazoloti. Ya inu bado kusema sinamekanya. Anacheuka. Anacheuka ndiyo. Muno aja inu muza muza sanduka chulu cha mchere tayi amango. Mambeleza ngeti za uzana bloke teka ndichani mcherewo. Msika teka nako msika susa betu pajapo. Awa azasa. Awa azasa. Hani bezesa. Alendo. Yes. Ndakuza. Oh sandra bakateka. Inu mulicheka. Hey, yes. Kura bakateka. Oye kura bakateka. Hola center. Hola center. Ziwadatu za zimai ya babu ziwa tamaka. Awa. Mumu. Wamu. Muzakina wamu kuzali kolota. Bera ni muzake. Zona. Chiwakira chili chani. Mtu. Banja. Tidziwana dzina ndinani? Ine. Mwandiona ine ndi paderatu. Apade. Padera. Dera? Eh, padera. Eh. Kokoko be ndesisi yachilendo. Oh. Eh. Ni makhala ine kumusi. Kwathu ndi kwa mfumu ampezeni. Koma mwimwi. Mwandigwira mwandigwiratu. Eh. Eh be be bebani. Munakhalako ku Kuchani. Ah basi. Koma nkhope yanu nde ndi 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 Iya, tipanga chipange chonchi. Mukundipwete mukundipweteka. pe Eh, ndapatu. Pepani somo kundipenyaso. Tipange chonchi. Mulibe phone. kwa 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 ndani. Mbwerera. Mbwerera. Ah ah. Nakhaleko. Muli ndi phone? Foni nde ndinayo. Tangundipasani nambala yanu. Zi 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 zero Eh. ah, na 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 nine awiri Eh. ndi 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 four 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 mutatu Ah ah, ndikulemba tu. four mutatu tatu Eh, ndalemba four mutatu. ndi 62. Eh. Pange chonchi. Wa ndaona kuti mwina ndizi kuchedwesani eti. Koma nkhope yanu nde si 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 ya chilendo kwa yonso ama va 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 like Ndikulemba Chipewa ngati ndikulemba tu message. chimene chonchi. Ndikulemba ujini. Ya msaisintho mtaona. Ndalemba message pamene. Lema yamakiki pa padi mapanga nayo changutu. Eh, simavuta ina ngasima kauti lazonse lazilemberatu pa mwamba kompani. Ichichi nde chichi chi chipongwe ichi. Chachani. Tizi yankhulana pa ma message anthu tili Nakasi chipo chipongwe etu ndi chilungamo ndi zosiyana. Inu simazisiyanisa. Munthu akakuza ndi chilungamo, muona ngati wakuza ndi chipongwe. Si chipongwe etu chimenechi. Komano si si koma kwa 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 nyangu kokomba. Ashokoshoko. Ashokoshoko. Ino ashokoshoko. Mukupanga dala eni mukanga tisimukumva kumene kokoyi. Ashokoshoko. Kodi numayerekedwe yanji? Tizina kuti simukumva kapena mukupangira dala. Madala lundiza matama ino. Kumu mukutamikira ndichana pano. Ashokoshoko. Ashokoshoko! Mese. Mese. Bwanji. Waona kwashokoshoko. Mmene anashokoshoko anuweneyo. Kufusa za ulemu. Ndiye msana mene anawe mnani gula salu ndizabereka msana umaona shokoshoko. Unoya ndikuloba panenda unaoneka pena nyuma kwatu. Utatu kungondiyankha kuti ndaona kapena sinaone olo kanango ndiyankha kuti sunaone ndi zabwino bwino. Oho, ndidi yandiyankhe mina wake. Eh, ashokoshoko ndaona. Ashokoshoko apita okasakasaka mkazi opemphera opa Mulungu. Mkazi ozuwa Baibulo okwera phiri kumasala kudya osati akazi amankhwala azisamba kumadalira mankhwala kuti mamuna akhale nanu pabanja. Simapamela apita ashokoshoko apita umene koko. Inetu sindikufuna zolomba zolongolwa ni. Ndakufuna zolongolwa mwanifusa mwamakula ashokoshoko. Ndeletu apita kuyang'ana mkazi opemphera akuti akazi amankhwala atopa nawo sakufuna. Ndiapangira ndani misapita ndawiri. Zimene sizikundikhuza ka sizikutani koma ndakunazo kuti akuyang'ana mkazi. Hehe. Ale. Akunanga. Maza zokuti ineyo. Ineyo. Simafuna zokuti ineyo muzitikonda faya mankhwala. Imafuna muzikondikonda chikondi chochokera kumwamba cha kwa Mulungu. Chimene timene timakondana namo. Osati zimayena mankhwala. Mai sho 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 sho. Ero amunangaso. Kuteko ineyo sindimafuna zokuti ndizikukonda ineyo muzindikonda nefaya mankhwala. Oi, chikondi chanu ine choya kwa Mulungu. Mene mapangira. Osati zimayena kwa mafuta ozola ndi mitengo. Mankhwala azimuna mangwajisa mankhwala pamuzipa mwavu. Ndipo ino. Mankhwala nkha khani mene. Mai sho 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 kumazi. Tasira bwana ndikuze ndaya Juma tabwana ndikuze ndikaso nena papaso kuteko tu anthu awa musamakhanowo phati phati awa ndi kwinu akwawo azimaya mankhwala ngati kuteko kubwera kwinu chifukwa makufuna zopangani mankhwala kuli mumukwatire ne muzi wake chikondi cha mankhwala Mankhwala. Ah, chali. Ine bebe minanga ndike. Dali azisamba chikondi zikaza kwa Mulungu. Eh, mababa hapo matakulowa. Hey, ulu. Ashokoshoko. Ashokoshoko. Ina ashokoshoko. Iya, iwe. Bwanji. Abanje kambirane apa. Udzikambirana nda. Inuyo. Ah. Nakuuza kunena kuti nkhani zakozo ineyo ndatopa nawe. Ashokoshoko tatuluka ni chamuno tikambirane. Uzikambirana ndani? Ndikuti ndinu. Ayi, mayi, ineyo nalema, nathodwa. Mwanimvetsa? Imene yedzekani. Inonda yedzeka. Mutuluka simutuluka. Atuluka nda. Dzipitani. Mutuluka simutuluka. Mayi. Mwina mangoona ngati ashokoshoko ake mena. Ine rusi shokoshoko uyu siyemwe uja mmamona masiku osechi. Nakuwuzani. Munthu udzisintha, udziti akakulankhula, udzimva. Bwanji Tatuluka na shokoshoko chamuno tabwani tikambirane. Ukambirane ndambo yako. Uyilane mzimu wako anu udzikambirana nawo pamene. Usati. Otsapita pale amene ukambirana pa. Kumene amakambirana. Koma ineyo kweni kweni simukumvetsa pati. Nine phungu uzikambirana nani? Simu ineyo simukumvetsa. Ah, iwe. Undiphulitsa ngozi. Pita komweko apa. Undiphulitsa ngozi. Nakuwuza. Ine ndikuti chamuno Ine kundimadana munthu wamabodza. Inuyo chilungamo chokusowani. Ndiye ineyo ndikuti. Tani, amapita. Ayi, tuka. Mukulako, Ayi, mukulako, ndifanye mukupanga zimenezo, Tatuka, eh? tatuka, Wewe, Tatuka, mukupanga. tatuka, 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 tatuka nno. Funa Koma inu tabwera ndiyamira tikokambirana bwino bwino. Munthu umalema. Ine koma ndiyambira kunena icho chebuno pepani tabwera nditikambirane bwino bwino ndifanye simufuna kundimvera ineyo. Ashokoshoko inu. Chimulira chani? Ululira chani apapo? Tabwera tilikambirane inu chonde. Amakambirana wina akulira. Amakambirana wina akulira. Zikambirana ndi misoziyo. Tontholani kayi. Tontholani. Ndisiyeni, ndisiyeni ndilire mpaka mtima wanga upwe ukapwa ndinotola. Ndisiyeni, ndisiyeni ndati chonde. Ndisiyeni mtima wanga upwe. Anthu akamamva. Ni anthu akamamva adziti ukutani. Ndisiyeni, ndisiyeni ndimuno mtima wanga ukapwa ndinotola. Anthu ulosera maliro uri muchita. Tatontholani. Eh. Ndati ndisiyeni, ndisiyeni ndikuti mtima wanga ukapwa ndinotola. Zinthu Ndisiyeni. zimatha kukambirana. Ndisiyeni ndati mtima wanga ukapwa ndinotola. Tsono udzivura kuti tidziwe tatsika ni mtima. Ndisiyeni Kuti chonde. mutontholani koma usati apapa. Tatontholani, tatontholani. Tanenani. Zinthu zimatha kukambirana. Osati ndikulira. Ashokoshoko Eh. pepani ne mundikhululukire. Pepani mundikhululukire. Ine lumene limamuuza kwenu kuti andiuze kuti amagwiritsa ntchito mankhwala anji sinimanena zenizeni. Ndimafuna ndimve kuti amatani cholinga akanena ndimuzuzule kuti akupangazo zinthu zabwino. Nemoti ndikukhululukireni yani. Ine ndikuti pepani mundikhululukire. Oho. Mukatero muti mwasintha. Eh, asizapangazo. Simwabweranso ndi bodza pompa. Munena kuti kwine amakudzani chani. Mumafunsa kwine iweyo nkhani yamugwirizana ndi kwine. Mubweretsa nkhani mwamoti musinthe mukuonjezeka. Tsono ine chimene chimandinyasa nikukhala wonama. Bodza apa bodza limzake. Usanjikiza mabodza. Ndiye kuti kusintha kukuvutani. Ndiye mayi chimene tichite. Ndikunena tu chilungamo. Mayi chimene tichite pasavute. Ine ndakuwuzani kale kuti izizi zimandinyasa mpo zimandikwana inuyo chimene tichite. Mukatere khomo ili wakwamana. Nkhani yake yomweyo. Mudzipita. Nkhani yake. Ayi ineyo munthu umatopa umalema umathodwa umafika pena ponena kuti izizi olo chizungu cha enough is enoughcho chimafunanso chitachoka kuchipezera china. Kuchoka pa enough is enough paja kaya nkukhala ichani pa kaya ichani pa ichani. Zomwe muchita inu. Ndiye ineyo I'm saying no. Munandimva kunulankhula chizungu. Munandiona inu chikwatireni. So ngati ndanena kuti enough is enough. Mayi pakira ndibodza mwana mapa aliso. Phatikiza munthu mareni ukhululukireni munenaso bodza linaso. Osanena kuti ineyo koma ukayika dzina la munthu wina. Choyikiramo dzina la kwinicha. Mayi. Ine sindifuna kumva zopusa ndi zopanda pake. Pandipetsa ineyo nakwanidwa nanu kapitani. Tenge zovala zanu osumwina mukuona ngati muonana. Bere udzatenge zinthu zako udzipita. Ah! Iwe kazi wotani we? Basi unamizira ulira. Ndiyo kanimizira ulira ine ndidzineyo kuti chani. Mukafika kwanu. Ngati adafa makulano. Masaba kwanu palipo. Munthu wanji mkazi wanji. Banja tu banja ndikuuzana choona. Mwandipetsa? Akati banja ndikuuzana zoona. Banja sikutsuka mbale, banja sikukhalirana kuti basi aphungu adzikumana. Si banja. Banja uzanani zoona ndikugonda nani. Chifukwa muchoona muli chikondi. Next on Jangu Comedy Series. Basi khalira mitengo. Mana mabura yetu makakwera mapiri. Mapiri nganga ndikokapemphera kuphiri kuli kokatenga mankhwala. Tiyeni. Tiyeni. Nditangu. Ulinya? Mwana wanga ali kuti nakuimbira foni. Unaniyankha zako zako za chipongwe. Ndapa pandabwera. Mwana wanga ali kuti Mwana ali kwaguka yo mwanza. Au muchuna chuna. Vai shokoshoko. Lite! Lite bo bajali. Ya musokoneza. Lata! Lata bo bajali. Kupirira sizingateke, maishokoshoko zisamba, amayo ine, achimwene, andilata iniwe. Did you access today's The Daily Times newspaper? What about yesterday's? Visit www.times.mw/e-edition and subscribe to eTimes, the electronic version of the Daily Times, Malawi News, and the Sunday Times. Access your electronic copy from anywhere using your electronic gadget. Access news at 1,000 kwacha per day. Access previous editions of news copies. Pay using credit or debit card or mobile money to get instant access. eTimes, it's about time.